Kanka bugün Zeynep'le ilk defa buluşacağız. Çok heyecanlıyım. Kaçta buluşacaksınız? Kanka 5 saat sonra ama ben şimdiden hazırlanayım diyorum. Kanka çok geç olur oğlum. Dün hazırlan. Al işte. Abi o hiç first date'e çıkmamış ki nereden bilsin? Başladı gene. Hayır oğlum ne konuşuyorsun kendi kendine yine? Kankacım bu karşındakine bir saygıdır. İstisnai durumlar harici ilk buluşmaya geç kalınmaz. Tamam ne yapıyorsan git yap. Beni karıştırma. Alo kanka ben 20 dakikadır bekliyorum. Kız hala gelmedi. Telefonunu açmıyor. Kanka acil bir işi çıkmış olabilir. Biraz daha bekle sonra kalkarsın. Selam. Aleyküm selam. Kimsin?